Eish, ndipo zuŵa lakukocha kwene. Zipi muchiteko makora na nyina namwe mwachitika bwanji? Yajulika, nanguyiwona yayi na ine. Nakocha uko. Ya. Mwatemboni pele, mwanichema pano. Nuta kunchito. So tisangane mwenekale. Okay. Chakurya munozgerengethu namukuchitira nyengo yose. Namukaŵako yayi. We mukawerenge liro? Yayi, namuwera liŵira nyi. So nikhale panekha pano. Kwa fumu pale nkhumutemwani imwe. Tutemwana. Not kuti paya kuti yayi kunitemwa cha, tutemwana. Kutemwana. Ndilo banja. Kutemwa. Baby. Yayi, ndena. Okay, mbwebwete pakula. Ya, mbweni tisanganinga nyina. Okay. Ayi mbweni. Ya. Atisanganinga. Nachedwa uko sha. Ya, namchedwa yayi. Okay. Namchedwa yayi. All right. Nawonga. Munisangenga. Eish. Nkakumane na Special para. Oh, nange nikakhala pa nyumba ine. Ine nthena. One papa. Ah, baby, kachuka. Baby, ulipo iwe? Nilipo. Wasowa tu. Ah, namuso muso. Tonga, tonga. Looking nice, eh? Thank you. You too. Look at your eyes. Crush, eh? Okay, let's go that side. Yeah, umasowa kale, looking nice, eh? Umasowa kale, baby. Nakukonda. Usatanda ne. Yeah. Ndikakugulira yako yako galimoto yoti uziyendera, kaya ndi njinga ya moto, kaya ukufuna chani. Eh? Ndikakugulira. Ndiye apapa ndikuthamangira kumazuwa paja, ineyo ndine wa business. Ndiye ndikupeza nthawi ina kuti nzakusiyireko kenakake. Serious? Siya ndrama. Zingati, etu. Kaya ufuna 10 pin, nzakusiya 10 pin. Serious? Nkhani ndi imene. Ndithu dido. Sharp, eti. Ndiye tipezana, osadanda ya, eti. Ya, osadanda, osadanda. Nawenso ukhalepo. Alright. Ndithu ndithu. Amulamu. So mwachitanga vichi apa ndena ŵanthu aŵa ni? Mbalongosi ŵa. Mbalongosi ni, mbalongosi ni pakuya nkhuni, mbalongosi ni ndevara ndena. Nivi ndemba apa ndena nivi, nivi, namumphalira munyane, namumphalira. Ya, ya. Ya, ine namumphalira, serious, ine namumphalira. Siya. Ya, iso ungapanganga nda munyane ilo angano wamupangiranga ndiye kukulira apa ipa. Pakuja pa mulomo apa yayi. Ine namumphalira. Mwabekanga vichi? Nabekanga vichi, sima mwakisananga apo nde, mwakisananga apo nde. Ya, ine takisananga. So mwapanganga vi, mwapanganga vi? Na wala ina. Sukula ilana nikukula ndikupasana kisa. Okay, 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 kizga mtima pasi, kizga mtima pasi. Wapi, mkizga mtima wapi? Please, namungayuhenge, mungakabulonga. Ndengwa imalenga fumane. Kwali sha so, mbwe, waona chichi, waona iti ndikuphale ndine. Ichi ndichi chisisa, kuti ine waona kuti nane kunkhala pano. Mbwenu kuti nane so mishwenye makwacha chitusisha. Mbwe chikumira kuti nane so ndipange vichi, pange kwa chinthu chakuti ngani nane ndingalekera kuyowoya. Ichi chose chonganipasa kwaka mbwenu nane mbwenu zachi namuleka kuyowoya. Chifukwa kuti apa waona ivo apanga apa ni So mukhumba vichi, mukhumba nipaseni vichi? Ya, izi mbwenu. Mungaphaliranga ya. Ya, ine, okay, ine mbwenu namaphalira yayi. Kweni ase, mbwenu nkhani yeti kumika tuona mbwenu zachi kukana kamo chikude sana. Unganipasa ka 2 hours, yani mbwenu namuyowoya. 2 hours, nili 2 hours. Please, nili chi 2 hours. So tipange mbuni pe. Nkhani yake ni So tipange, iwe sungano ate pandi mfuma kwati wangapulika ivi ndi mwe nthengo ya mala. So tipange. Please, please, ukayowoya kwa fumani yayi. Mbwenu panga kazi. Okay, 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 okay. Nipasenge na hanzi apa. Izo, iwe, hanzi please, zochepa. Ayi, hanzi zochepa chomene, asi, mbwenu nthengo ila, please. Mbwenu asi, mbwenu nane niganizire kwaka, asi. Kuganizira vichi na pera, ukhumba vichi? Ndrama ina. Ndrama ichi chomene ngati ndrama. So 2 hours nilije. Okay, mbwenu nzakupasa zuŵa linyake. Tiye mbwe tikayusikana kunyumba kwako, ndi apo chikunganiza. Kwe, please, si. Nzamuyowoya, si, si, please. Namuyowoya. Kuni kupanga. Mwina mama fumani. Tiye waka, tiye. Okay, mbwe mwene. Please, kuzayowoya, please. Please, ne? Eish.